Bojong hodani, pabo hodani, odhormo hodani. Hare honna bipodot pelar, hare honna jagulot pelar. Ha tenga honna harilor, ha jaga honna harilor, hallo honna maramari gorer. Ei je pap durniti hodani nitto sunibai. Ta sara aro grihi manuj ole o ham dhanda gotte hoto nana babotte situation manuje face guriban Delhi dokke jagat especially. Senne gotte gotte nana babotte nana situation mane face gotte gotte monan sometimes ekkore hucchucchi oi jai oi. Moitrigan home, korunagan home, hodo somoy monan emon hucchucchi oi jai oi, santi jinissan homi jai oi. Ghor giritti songsar hadebatte ham gorana, ei je Delhi dokke lokko koti manuchchoro bober sohorot tokkor dine solana hoto onek somoyot hajar hajar manjo sere siri siri jeinei nijo jinghanigan age barana goi. Etto sohoj ham noi. Sei hamani gotte gotte hodo somoy monanottun santigan homi jai oi, dhormogan homi jai oi, moitri korunagan homi jai oi. Senotte hi gora pore okto okto kalena dhamma savanang ba hi kalena dhamma sakassa etang mangalang uttamang Buddho hoyede. Hi gora pore munichorot okto okto hiyongot jenei ba bhante idu jenei je dhormo hoda sunonagoi. Ekka dhormo hoda sunine suni olo guri hakkon bhabona goranagoi. Monanore calm gorana. Iben ole just ekko battery recharge gore para. Delhi Chakma families aro DCSU milinei mili se jinissen denei ekkan Dhamma program organize gocchon. Ejette hille 22 tarik June mas robibare. Siyen olode Srimanta Sankaradeva Bhavan, nearest railway, metro station bile RK Puram sidu. Sot more lonei loi aro sidu ekko hall-ot, dol ekko AC hall-ot, Mongol Sutro sunona aro Dhormo Desona sunona, sei loge aro hiju dan dokkineyo sibo ba osto poriskar dokke dan dokkineyo guribe. Bhogoban Samma Sambuddho dekkede family-suno manuchunor ghor giritti songsar salebatte hone hudi ham dhanda guri pai oi. Hajar lokko manuchoror siri siri jeinei je nijo family bore age baranagoi, nijo jindegiyanore egei nejana etto sohoj ham noi. Ta sara aro hoto lubi manuj, hoto ragi manuj, hoto ogyani manuj, nana babotte manuchchoi situation deal gorana. Ei senne ecche gotte, helle gotte hi oi, nijor monanottun peace jinissan aji jai oi de. Senotte kalena dhamma savanang, kalena dhamma sakassa. Ei jinissan okto okto bhante idu jana, dhormo hoda sunonagoi, Buddhore pujo goranagoi, monanore santi gurinei hakkon bhabona goranagoi dorkar agede. Exactly iben ole battery charge gore para. Ekbar battery charge gorile sokke hi obo? Ekko certain time song solibo battery bo. Te se poredi battery bo aro je puro aro recharge gora pore, aro charge gora pore, jen mobile an. Thik sedokke time to time hiyongot jana, bhante somon dega goranagoi, peace experience gorana, hakkon dhyan bhabona gorana ba dan dhormo gorana. Ei jinissen kortobbo agede. Ei jinissen gonne guri bana bile bhantere olo dan dhormo gurilungoi, sen noi. In fact, nijo bidire peace, santi experience guribatte nijo jinghanir balittan goranagoi. Senotte Delhi sidu, Noida sidu, ba hi Gurgaon sidu, ba ei ade haje jidukku Changma satro tomar family agon, hamakkai somoy nigilinei nigile eba. Karon onek manuj idu bap ma pele, itto udummo ghor giritti, adam pelenei pele idu agon di, ham gotton di. Honna hobor pai hoito bhantettun ekkan Bhogoban Buddho hoda bhante muottun suninei suni hiju ekka gyan jagildo. Hoito onek manuj enne gotte gotte ei bober bajarot thai para senne guri thakke thakke tara derail oi jandoi, tara motive pen hitte ecchon Delhi sidu, hi gorana dorkar sen onek somoyot oggen sominei, odhormo sominei, bojong ekkan jinis sominei somi, sen bulinei buli judo guri ekkan ham gora jai oi. Jen amonotte, poribarotte, jinghanitte, santitte honodin mane helpful noi. Senotte ejo Bhogoban Buddhore thobona guri ejette hille Buddhore soron guri santi feel gurinei Mongol Sutro suni, hakkon dhormo desona suni, hakkon bhabona guri monanore aro energy regain guribatte, santi, peace experience guribatte. Joto mind an peaceful obo, calm obo, dol, santi obo, ham gotte toto ekko manujor jut oide. Senotte helle bile ekdin Mongol Sutro suno jene jei, bhante idu dhormo suno jene jei, ekdin bile borbad jebo, ekdino tenga bile borbad jebak, se jinissan no deba. Mo bidire je Bhogoban Buddhor sikke ekkan pene pei, santi jinissan, pobitrota jinissan somine somi mo jinghaniyanot je hodok benefit obo. Ei jinissanore sroddha sohokare dingi sana, realize gorana. Mui bekkunore hong, ei helle programot hoto manuj ham goriye, factory-t, company-t, government job, nana je jidu peye te sidu sujug peye ai. Ekko din waste gorana noi. In fact, ibe ole ekkere dol gurinei dinnore dhormo loi, santi loi utilize gorana. Hoito emon ekkan Buddhor sikke, Buddhor ekkan discipline sunine suni toma monanot energy jagibo, prerona jagibo, oggenan dur oi jabogoi hoito, jen mistake sen realize obo hoito, gom pottanot aro firi ei pebogoi. Senotte bekkunore hojoli, family wala, satro satri idu agon, hoto bap mai tomare idu gom sikke lobatte padeyon. Se loge loge discipline-an dorkar age. Jidu jedong sana mattun culture, dhormo, sanskriti, somajjan je ta pore ekko manujor. Senotte ejo helle RK Puramot Srimanta Sankardeva Bhabono sidu 3tai, 22 tarik June mas, robibare 3tai dhormo program arambo obo. Sroddha chitte, gobir bhokti chitte, ekko din Buddho nange, dhormo nange aro songho nange ami dedicate guri. Bekkunor mongol ok, bekkunor suk ok, santi ok, mui iben kamona gorong.